Hello, tuni cu kan form chungah Android form chungah Lai Dictionary install tuah ning cang kan zoh kan cawng ṭi hna lai. I a liamcia zeimaw caan tampi chungah khan kan rak chiah ciami zong kha um i a thar ning khan vun tuah ṭhan hna usih, vun cawng ṭhan hna usih tiah update ah ka vun chiah ṭhanmi si. A hmasa bik ah na form chungah tuah na herh tuah a herhmi cu cun ngeih zong na herhmi cu khakha Lai Dictionary app kha download na tuah hmasa a hau. Download na tuah dih hnu ah zeidah tuah na herh ti ahcun nangmah na form setting kha na kal lai i setting dih hnu ah khan security ah na kal lai. Security na kal dih hnu ah khan unknown source timi hi check na tuahpiak lai. Hika zawn unknown source timi hi check na tuahpiak lai. Hika zawn kha zeitindah kan phanh khawh lai ti kha hramthawk in kan kal hna lai. Hramthawknak ahcun na form menu hi na home page chungah khan na um i app na kal lai. Cun a cheukhat cu hika zawn himi hi option panel a si i hi option panel na form i option panel te kha na hmehpiak lai. Setting hi direct an kalpi lai. Cuti si lo ahcun app an kal lai. Cun setting kha na zohpiak lai, setting kha na on piak lai. Setting na on dih hnu ah khan general i ka form hi Samsung Galaxy Note 3 a si i a setting umtu dan hi a dang ngai i buai a um lo. General ah cun setting ah na kal lai i setting na kal dih hnu ah khan security timi na kawl lai. Security timi kha na kawl piak lai i khakha security timi hi na click dih hnu ah khan amah security page kha an kalpi lai i hika zawn hin thim awk option tete kha tampi um i device administration a tang ah khan unknown source timi hi an check aa tuah ca khan aa zah lo ca khan zah check na tuah piak lai. Check na tuah piak dih hnu ah khan bia pakhat an hal i hihi zei paoh ti install tuah na duh ah hika zawn hin aa tuah kho lai maw, tuah na duh maw ti kha si ko. I yes na click piak lai. Hi na click piak dih hnu ah khan cun download zong kha tuah khawh na si cang. I download kha cu tuah khawh a si ko nain khan install na tuah tikah khan khakha unsource unknown source kha check na tuah piak lo khan cun install na tuah kho lai lo. I tu cu install tuah khawh si cang caah khan zeitindah download link kan kawl lai, zeitindah kan download lai timi kan zoh hna lai. Google Chrome hi browser vialte lak cun ka uar bik pawl si caah khan Google Chrome in kan kal lai. Hihi cu ka rak download cianak si i back ka vun kal ta lai. Hika zawn hi khuazei dah si tiah cun chinchadygroup.com/android-form-dictionary/ i YouTube a tangte zong ah khan kan chiahpiak cang ko hna i direct in kal khawh si i hihi click hihi link hi na click dih hnu ah khan Chin Cherry Group user ID na ngeihmi le password kha on piak a hau lai. Cun on dih hnu lawnglawng ah hika zawn page hi na hmuh te lai. I hi pahnih download awk ummi hi WordMap download le Chin Dictionary download hi pakhat lawng na download ahcun a tlamtling lai lo. A pahnih hrimhrim in download a hauh caah khan a pahnih hrimhrim in na download lai. Cun hika zawn hin a ca tein a khumh ningcang zong kha ṭialmi ummi download mat kha sorry WordMap app kha download tuah hmasa law install tuah hmasa. Install na dih in open tuah ta. Cu hnuah Chin Dictionary app kha download tuah law open tuah. Dictionary zohnak cu WordMap ah a si lai. Hihi WordMap hi dictionary zohnak kha si. Sihmanhsehlaw cu dictionary cu tlamtling tein na zoh khawhnak hnga ding caah cun hi Chin dictionary download hi install na tuah chih a hau. Khah cuti a si ahcun hika zawn hi install na tuah piak lai. WordMap download kha na click i. hika zawn Dropbox page hi direct link in kan i tuahpiak hna i download na hmeh lai. Download na hmeh dih hnu ah khan na form ah khan na form ah security na chiah a si ahcun hitihin bia an hal lai. Hihi device hihi app hi na form caah ṭihnungmi a si lai maw? Cun ṭih a nung maw ti khi si. I sihmanhsehlaw ṭih a nungmi na form a um lo. Cucu guarantee kan i pek ko hna. Zeihmanh ṭihnungmi um lo. I download okay na tuah lai starting download a si cang. Kha dih hnu ah khan WorldMate na download dih hnu ah security ngeih caah khan rak cuangmi si. Poi lo keimah zong ka download ko. Back na kal lai i Chin Dictionary download timi kha na download piak ṭhan lai. Chin Dictionary a pahnihnak ta hi na click ṭhan lai. Na click dih hnu ah khan download na hmeh piak lai. Aa khat ṭhiamṭhiam. Okay, starting download a tuah dih cang. Kha ka home page ah ka kal ṭhan cang lai. Kha dih hnu ah khan hika zawn te hi a download mi kha si i ka download mi kha a tlamtlin a tin lo kha ka vun zoh lai. Okay, kan Chin Dictionary one cun WorldMate one kha um i ka rak download cia cangmi an um ca khan hitihin one a piahmi ka si. Hika hin kan ṭial cang bantukin WorldMate kha na download hmasa install na tuah hmasa lai. WorldMate kha na click lai i hika zawn na click dih hnu ah khan package installer a cuang lai i always na tuah sual a si ahcun na form ah khan install na tuah fatin te kha hihi biahalnak a cuang ti lai lo i direct in install le open step by step in khan an kalpi colh lai. I atu cu a zungzal in ka tiin pakhat lawng install tuah kha cheukhat kha cu cheukhat app kha cu virus ummi an um caah khan kan duh lo caah scanner kan ngeih ahcun cheukhat kan theih lomi app kha cu scan tuah i install tuah te ding ka si. Atu cu zeihmanh form ca ṭih a nungmi zong um lo cun tlamtling tein kan check dih hnu kan tuah dih hnu ah hihi kan rak chiahmi si bantukin just one na tuah piak lai. Na tuah dih hnu ah khan hika zawn in cancel le install ra i install na hmeh piak lai. Install na hmeh dih hnu ah khan done si i close tuah piak mu. Cun open open na tuah piak lai. Cu dih hnu ah khan back na tuah piak ṭhan lai. Double in back na tuah piak lai. Cun Chin Dictionary app kha install na tuah ṭhan lai. Package installer just one install. Done open kha um lai i open. Hika hin zeidah um tiah cun hi dictionary Android app a kan tuahpiaktu saduh a thahmi kha a um. I Android a kan tuahpiak mi a kan tuahpiaktu hi tlangval ramcung a si. Annih hi atu lio hi Australia a ummi Australia ah a cacawnmi a peh cuahmah liopi si ve. Australia atu hi siangkai ah a um ve lio si. I hi dictionary ca hin tu hi update a tuah cuahmah liopi si. Cun zeitindah form in Lai Bible te hna kha audio kan ngeih khawh lai. Cun atu kan dictionary zong hi audio zeitindah um khawh lai ti kha aa zuam cuahmah lio si. I cute cu a tawifiannak in a tuahmi thil tete kha ka vun chimmi si i hika zawn ah hin Laitech for all timi hi as gmail.com ah hin nan duh ahcun ca hei kuat khawh a si. nan duhmi bia zong kha technology lei he aa pehtlaimi cu nan duh ahcun hal khawh si ti kha vun chim ka duh. Cun hihi laitech.co.nr hi maka zawn zong hin len kai khawh a si ti kha vun chim ka duh i hika zawn hi cu dictionary a tuahmi kong, saduh a thahmi, kan mino ca le kan miphun ca saduh a thahmi le vei pawl kha ṭialmi a si i rel khawh le vun rel khawh kan cun ṭha ngai hnga. I ka form hum pheh ah khan ka kir ṭhan cang lai i Wormate timi kha ka kawl ṭhan cang lai. Dictionary kha a ngah le ngah lo ka vun zoh cang lai. Wormate hi ka hmeh lai i hika zawn ah hin dictionary pawl kha an cuang cang. Kuatkhat Johan si ahcun Mirang ca in tah zeitindah an ṭial? First John ti si. Kha bantuk tete khan ṭialmi um i okay, hika zawn hi a chung hika box chung i ummi ca phiatnak si. Cun hika box chung hin na duhmi cafang na ṭial piak lai. Love. Oh, sorry. Lothlopa um love ka ṭial i lothlopa rak cuang si lo. A cunglei te zoh law Chin to English ti si i khakha Laica zong khan na duh ahkhan cun a ummi hnihkhat te kha kan chiah khawh chungmi hnihkhat te kha search khawh si, kawl khawh si i dot kan ti si ahcun dot a cuang i dot kha ka click i Mirang holh in zeitindah si, Mirang ca in tah zeitindah an ṭial ti kha a vun leh ṭhanmi si. Dot cu love, noun zong in love, verb zong in love. Cun hihi Chin to English hi zeitindah English to Chin ti kan thlen lai ti ahcun hika search box te i a ummi a pawng te ah hin kehlei kam te hi na click piak lai i Chin to English, cun English to Burmese, cun English to Chin, English to Chin hmeh piak lai. Okay, English to Chin ra cang i okay, love kha kan zoh ṭhan cang lai. Love. Okay, love dawtnak dawt duh. Okay. Okay. Kha this one Burmese in tah. English to Burmese Kawlca zong direct in chiahpiak na si cang. Mah belte zei dangdang ka dangdang ahcun Kawlca a cuang lai lo. I a ruang cu hihi dictionary ca te lawng khan Kawl font kha install tuahpiakmi si caah khan hmun dang ka dang ca khan cun a dangdang application le app ca khan cun cuang lai lo ti kha vun chim chih zong kan duh. I mah ti khan Chin Dictionary Android phone chungah install tuah ning si lai. Tampi kan i lawm.